Terima kasih dari pengurus di majelis. Yang saya kasih yang berusaha, rekan saya saudara Jubin Surugau, selaku beliau adalah pengurusi Eko Pelancongan, bukan pengurusi JKK. Pengurusi JKK ada juga sini, tapi Eko Pelancongan. Dan beliau merupakan pengurusi sambutan pesta keamatan kita pada hari ini, juga merangkap pengurusi majelis pelancaran. Yang saya hormati juga semua pemimpin-pemimpin masyarakat, JKK, ketua-ketua kampung, div-div jemputan kita, artis-artis kita, ada yang sudah sampai dan ada yang on the way juga datang. Terima kasih atas kehadiran semua. Salam sejahtera, selamat pagi, salam perpaduan, dan salam Malaysia Madani. Salam sejahtera semua dan ketebihan terhadap keamatan. Terima kasih di atas persediaan tuan-tuan dan puan-puan, khususnya jawatan kuasa sambutan kita. Sebab pada hari ini, sempena dengan perayaan pesta keamatan yang setiap tahun kita laksanakan di Sabah, hari ini juga merupakan hari yang gemilang bagi kita karena hari pelancaran kepada Eko ini atau peresmian kepada Eko ini untuk diwar-warkan kepada masyarakat luar supaya mereka tahu ada pula Eko Pelancongan Pisang Puruan Tagal di Sungai Lau. Jadi inilah motif kita sebenarnya. Di samping kita merayakan sambutan keamatan ini, dan itu juga pelancaran itu satu keutamaan kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi, sambutan yang mereka buat ini merupakan satu sambutan yang begitu baik dan satu merupakan wadah bagi kita untuk bersatu padu. Kita jangan setiap tahun, kadang-kadang ada di antara masyarakat kita yang memikir bahwa keamatan itu untuk kita makan-makan, menari-nari dan sebagainya. Tapi yang sebenarnya memang betul, keamatan itu ada makan, ada menari, dan ada lagi beberapa program lain. Tapi kita jangan lupa, pada sambutan keamatan ini sebenarnya adalah hari yang paling unik di Malaysia. Hanya Sabah dan juga Sarawak yang bukan keamatan dipanggil gawai, yang mengamalkan sistem kebudayaan dan agama yang pelbagai, seterusnya dapat menyatukan masyarakat-masyarakat yang ada di dalam negeri kita. Jadi maknanya keamatan itu sendiri menjadi satu tunjang untuk perpaduan kaum. Tidak kira daripada apa kaum dia, apa bangsa dia, keturunan dia apa dan sebagainya, untuk bersatu padu. Jadi saya minta kepada tuan-tuan dan puan-puan, tidak kira yang ada hadirkah tidak hadirkah, anak kita yang masih kecil, pupuklah nilai mereka. Jangan pupuklah nilai dari segi yang pertama sekali adalah suka bekerja sama sesama insan antara kita, dan yang kedua pupuklah generasi baru kita kepada budaya kita. Jangan sampai budaya kita ini ditelan zaman. Mananya yang orang-orang dulu, orang-orang tuakah, orang apakah yang sudah mengalami ini, setelah mereka pergi, maka budaya-budaya kita ini sudah mulai tidak ada, berkurangan, dan akhirnya pupus. Jadi sebab itulah kerajaan Sabah bermula pada tahun ini, mereka mohon supaya semua anak-anak muda ini melibatkan diri dalam keamatan ini. Bukan saja di kampung, tetapi di peringkat negeri kita galakkan. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, saya mendapat signal juga daripada pengurusi Eko Pelancongan kita, saudara Jubin, bahwa mereka ini sangat-sangat banyaklah keperluan-keperluan mendesak yang diperlukan di Eko Pelancongan ini. Jadi saya dengan sukacitanya ingin memberi respon kepada ucapan beliau sebentar tadi, bahwa dari pihak kami mesra dan saya sendiri pada hari ini meluluskan pemberian 100 unit kursi untuk kegunaan Eko. Jadi 100 unit kursi ini akan kita hantar dan akan digunakan bersama
tidak kira daripada Eko ataupun kepada penduduk-penduduk kampung yang memerlukan, kita akan berikan. Jadi ini adalah cara kita untuk beri bantuan dan untuk berikan faedah yang berguna kepada penduduk. Jadi mungkin ada di antara tuan-tuan dan puan-puan di sini yang mungkin memikirkan bahwa apa itu mesra. Selalu mungkin nama saya tuan-tuan tahu, tapi ini mesra mungkin ada kurang sedikit, bukan tidak tahu lah, tapi kurang. Oke, mesra sebenarnya adalah satu NGO pertubuhan yang sangat-sangat sinonim dengan penduduk luar bandar, terutama mereka yang kekurangan infrastruktur asas, sangat-sangat daif, tidak dapat dibantu. Salah satu contoh kita, Kota Marudu adalah daerah termiskin di Malaysia, bukan Sabah saja. Jadi masalah yang berlaku di daerah Kota Marudu adalah kebanyakannya masalah jalan, masalah jambatan gantung, masalah pipe gravity, bekalan air, bekalan listrik. Semua ini masalah-masalah. Jadi maka di pihak kami mesra ini adalah sebagai satu jambatan kepada kerajaan untuk mengenal pasti apa-apa berlaku masalah dalam kampung itu, kemudian kita akan bantu untuk mengangkat masalah tuan-tuan dan puan-puan kepada pihak kerajaan untuk diambil tindakan segera yang mungkin. Itu yang kita minta. Kita beza sedikit dengan wakil rakyat ya. Siapa yang selalu dengar tugas sebagai YB ini, wakil rakyat, mereka bukan beza sangat, dia hampir sama, tetapi wakil rakyat ini terikat dengan peruntukannya sendiri. Kadang-kadang ada wakil rakyat yang peruntukannya kalau 2 juta misalnya, saya pun tidak nampak lah berapa juta, saya pun tidak tahu, tapi itu saya ramal-ramal saja. Contohnya katakanlah 2 juta YB ini, dia hanya boleh gunakan 2 juta dan dia terlalu dia pecah-pecahkan kecil-kecil peruntukan itu supaya dia kata boleh bagi, dalam harapan dia asal rakyat, katakanlah kampung Sungai Laut, YB sini bagi 10.000 cat balai raya. Dalam pemikiran wakil rakyat itu, asal saja balai raya itu dapat dicat, orang kampung sudah berdiam dia punya mulut karena jahit sudah. Yang sebenarnya konsep yang dibawa oleh wakil rakyat ini adalah salah. Sebab apa? Kalau kita di mesra, kita tidak buat begitu. Katakanlah Sungai Laut ini masalah utama dia ialah tiada dewan. Ini contoh lah, tiada dewan serbaguna di sini. Kenapa 20-30 tahun yang lalu dewan tidak dibuat? Itu soalan saya kepada YB itu. Jadi sedangkan sepatutnya dewan itu adalah keutamaan masyarakat. Jadi di pihak kami datang ke satu tempat, contohnya kalau dewan, kita berikan dewan itu, bukan berikan, kita akan minta kerajaan supaya kampung ini diberikan dewan. Dan buktinya banyak kampung-kampung yang telah menerima manfaat daripada usaha mesra. Jadi untuk makluman saudara JKK, karena ada hadir juga di sini, Kampung Sungai Laut ini kita luluskan satu proyek pembinaan jalan menuju ke Blok Dadap. Dalam 1 bulan dari sekarang ataupun dalam masa 2 minggu daripada hari ini, kontraktor itu saya akan arahkan untuk menghubungi JKK dan ketua kampung untuk bersama-sama melawat tapak penyambungan jalan. Karena di Blok Dadap ini dia memang sudah ada jalan konkret, tapi ada lagi yang tidak bersambung, tidak habis. Jadi kita bukan kita janji habis, tetapi sekurang-kurang dapatlah mengurangkan sedikit sampai ke rumah penduduk. Jadi ini adalah permohonan daripada blok itu, dan kita luluskan pembinaan itu. Jadi ini satu faedah kepada kampung sini lah. Kemudian di kampung-kampung lain, mungkin beberapa masa terdekat kita juga akan membina infrastruktur kemudahan mereka seperti jembatan gantung. Jadi mereka ini sangat-sangat memerlukan kemudahan untuk mereka melalui pergi ke kebun getah, pergi ke mengatam padi dan sebagainya. Itulah laluan anak-anak dia pergi sekolah di situlah. Dan ada satu tempat kampung di Kota Marudu, saya tidak mau sebut kampung itu, saya sendiri pun takut limpas di jembatan. Tapi anak-anak dan penduduk masih melalui sana. Bukan saya takut karena saya takut mati, tidak. Tetapi bagi saya tidak yakin lagi itu jembatan boleh dilalui. Tetapi penduduk di situ, anak-anak di situ masih lepas. Bila saya tanya kenapa, dia kata macam mana kami tidak lepas itu jembatan. Kami tidak ada cara lain lagi. Di mana kami pergi? Kami mau seberang sungai. Kalau pergi sungai ada buaya.
Jadi kami tiada cara lain, terpaksa kami ikut, kami tampal-tampal saja itu papan. Asal itu kaki boleh jalan, tidak masuk lubang. Jadi saya begitu kagum dengan penduduk, dan akhirnya pihak mesra meluluskan perbaikan jambatan tersebut. Jadi kita tidak sebutkan mana kampung ya, tetapi kampung itu sangat-sangat daif. Yang ini yang pengalaman yang saya pernah lalui. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih, saya tidak ingin berbicara lebih panjang berkaitan dengan kami punya faedah-faedah yang mesra berikan dari masa ke semasa. Kalau tuan-tuan puan-puan ada pertanyaan nanti pun kami boleh jawab dan kami boleh melawat apa keperluan yang kita ada. Tapi harus ingat, mesra bukan badan sepenuh kerajaan yang keluarkan duit sekelip mata untuk menyelesaikan masalah kamu. Bukan begitu. Kami adalah badan yang mendesak kerajaan supaya kerajaan itu bertanggung jawab bantu orang kampung, bukan hanya cakap tapi tidak bantu. Yang sebenarnya kerja ini dipikul oleh wakil rakyat ataupun wakil-wakil kepada pemimpin-pemimpin kerajaan yang ada di Kota Marudu. Tapi sebenarnya mereka ada kekurangan di situ. Sebab itu kenapa mesra timbul, kenapa mesra wujud, karena kasihan dengan penduduk kampung. Inilah matlamat kita. Jadi akhir sekali saya dengan sukacitanya, tidak ingin bercakap lebih panjang lagi, merasmikan sambutan pesta keamatan dan seterusnya melancarkan eko pelancongan Pisang Purwan Tagal Kampung Sungai Laut Kota Marudu dengan resminya pada hari ini. Koto Bian Tadau Tagayodo Keamatan. Sekian dan terima kasih.